2019 ҫулхи спорт сезонӗ уҫӑ, ӑна пуҫараканӗ республика ертӳлӗхӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Чӑваш Республикин Правительстви тата Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем тӗл пулчӗҫ. Уяв кӗреки вырӑнне сивӗ пӑр суйлаҫҫӗ вӗсем ҫулсерен. Тӗрӗсрех калас пулсан, кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче. Пӗр шухӑш-ӗмӗтпе ҫунакан, пӗр тӗллев патне ӑнтӑлакан юлташсен хӳттинче, мӗншӗн тесен яланах ӑшӑ. Эрнере икӗ раз выляпӑр, ҫавӑнпа та пӗр пропуск та вӑл питӗ кулянтарать. Ҫавӑнпа вот паян кунта кам выляса илет, вӑл разница ҫук. Чи хакли вӑл юлташсемпе пӗрле кунта тӗл пулни. Хӗрӳ тупӑшура туптанакан ҫивӗчлӗх, хастарлӑх 29 спорт сезонне уҫнӑ тӳре-шарана кулленхи ӗҫе тытӑнма пулӑшмалла. Куҫа-куҫӑн пӑхнипех пӗр эртелте юлташ шухӑшне те, хирӗҫ тӑракан ӗмӗтне те тавҫӑрма хӑнӑхтаракан хоккей влаҫ тилхепине те ҫирӗп алра тытма вӗрентет. Ҫавна курах ахӑртнех кӑҫал ҫӑмӑл атлетсен Раҫҫей чемпионатне йышӑнма, ҫывӑх пуласлӑхра халӑхӑн 55 процентне спорта явӑҫтарма хатӗрленекен ертӳлӗх ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех шуҫлак пӑр ҫине те ҫирӗппӗн ярӑнса тухать.